izedɣen ulawen d wallaɣen, meqbel ixxamen d tudrin d twaculin. Ɛeslama s lmeṣbaḥ n lexwan, iderman d tudrin d tmura n ddunit merra. Ɛeslama s win ibennun ayen ihudden, yessizdigen ayen iluɣen, ijebbren ayen yerrẓen, yettdawin ulawen yuḍnen. D ṣṣura ifeclen, d ifadden yekkawen, ittṣuɛun ayen ifeḍḥen, yesnernayen di liman iḍeɛfen. Lɛeslama s win yessawalen ɣer tegmat, d leqder, d leḥya, d lemḥibba, d leḥmala, d tirrugza. Ɛeslama s win yessnen tacerɛit d tɛerfit, yerna-yasen leqwanen n ddunit merra. Ɛeslama s uḥeddad n wawal iferrun timsal s wawal zeddigen am aman. Ɛeslama s win iferrun timsal merra n twaculin, n tudrin, n temdinin, n txelqit merra. Ɛeslama s win ittdawin lejruḥ, yesfaḍen imeṭṭawen, izizdigen ulawen, i yis icebḥen wudmawen. Ɛeslama s yitri n ddunit, i yis cebḥen yitran wiyaḍ. Ɛeslama s win ifessren Leqran d Ssunna s lemɛani d wawalen fessusen icebḥen, menwala ad ten-yefhem. Ɛeslama s win irefden ameɣbun d ugujil d tuǧǧal. Ɛeslama s win i d-yeḥyan aẓar n tjaddit. Ɛeslama s laṣel n tlaṣlit. Ɛeslama s win i d-ismektayen irgazen wid ɣlayen, isɛan nnif d lḥerma, i d-yefkan tamusni ur tekfi, ur tḥeffi. Ccix Saɛid, ad k-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa n tzemmurt, ad k-yefk Rebbi sser d liser, talaba n sser. Ncallah awal-ik d lmeɛna, ssuq-ik d lfayda. Ayen tebɣiḍ yeqḍa, ayen tugiḍ yexḍa. Ad irfed Rebbi ccan-ik, iṣeggem lecɣal-ik, iṣelleḥ lumuṛ-ik, isqeɛɛed afud-ik, iɣḍel iɛdawen-ik, isseɣzef di leɛmer-ik, ncallah. Kent-iḥrez Rebbi, ma ca Allah, kent-iḥrez Rebbi, Allah ibarek. Ccix Saɛid, weɛd-aneɣ, ncallah ad d-tuɣaleḍ meqbel Remḍan neɣ di Remḍan, ncallah. Ncallah. Dayen. Yekfa dders, acu ad rnuɣ, wali d rnuɣ, yeɛni. Kent-iḥrez Rebbi, ncallah. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Sslam Rebbi fell-awen. Tamezwarut, ad neḥmed Rebbi, ad t-necker f ayen yakk i ɣ-d-yefka, ayen neẓra, ayen ur neẓri, ayen neḥṣa, ayen ur neḥṣi. Tiqcicin-agi, ad tent-iḥrez Rebbi, tiqcicin-agi-nneɣ, ad tent-iǧɛel Rebbi d adrum, u ad tent-iǧɛel Rebbi d itran, ama n taddart, Allah ibarek, i d-yessufɣen agerruj-agi, tefkamt-aɣ-d assirem d ameqqran i tmurt n Lezzayer s umata, i lumma tineslemt s umata. Ad kent-iḥrez Rebbi, ad kent-iǧɛel Rebbi d itran, ncallah ad teɣremt, ad tesseɣremt, ad tnefɛemt. Am aman, ncallah anda d-ɣlin waman, ad tili lɣella, ad tili ṣṣaba, ad tili lbaraka. Kunwi akk ay atmaten, ad ken-ifk Rebbi sser d liser. Wa ken-ifk Rebbi talaba n sser. Ncallah ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Ugad akk immuten, ama i taddart-agi, ama i tudrin i d-yezzin, At Buwaddu merra, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. D iɣriben ad ten-iḥrez Rebbi, ad ten-id-yerr Rebbi bxir wa ɛla xir ar tmurt s imawlan. Imuḍan, ama di sbiṭarat, ama deg yexxamen, ad ten-icfu Rebbi. Imɣaren d temɣarin, ad ten-iḥrez Rebbi. Ilmeẓyen d telmeẓyin, ad ten-yawi Rebbi deg ubrid n sslama, ur tekkin dama. Ahat asentel n wass-a, yeɛni, imi sliɣ i teqcicin-agi, ad tent-iḥrez Rebbi, ad sen-nsemmi kan assirem. Xaṭer fkant-aɣ-d assirem. Fkant-aɣ-d assirem. Assirem, ma nesɛa-t deg wulawen, ad xedmen wallaɣen, u ad xedmen iɣallen bac ad awḍen s assirem-nni i izedɣen ulawen. Yewɛer ay atmaten, ma yella amdan izdeɣ-it layas. Layas, ur ɛniɣ axxam d-yessawleɣ, yewɛer. Layas yewɛer. Sidna Yeɛqub, tessnem akk tamacahut-is, asmi s-iruḥ Sidna Yusef. Teẓram tamacahut. Iwin-t watmaten-is, nnan-as ad t-nawi ad imerreḥ. Mbeɛd teẓram d acu yeḍran. Tameddit, usan-d ttrun, nnan-as Yusef yečča-t wuccen. Ur s-nnin ara iruḥ-aɣ Yusef. Xaṭer ma nnan-as iruḥ-aɣ, illa ussirem, win iruḥen ahat ad t-afen. Ameɛna yewɛer ma d as-inin Yusef yečča-t wuccen. Wi d-yefkan cchada d atmaten-is. D atmaten-is, lmeɛna-is d tidet i d-nnan, ur ttaken ara afus ɣef gma-tsen. Nnan-as, Yusef yečča-t wuccen. Amer d lebɣi, yerna ttrun, tejreḥ tasa, amer d lebɣi, Sidna Yeɛqub ad s-yerr tablaḍt i wul. Akka i qqaren, yiwen ma d yayes, ad s-inin yerra-yas tablaḍt i wul. Walakin, meɛna, ma nxemmem amek i ɣ-d-iḥka Ṛebbi deg wawal-is, لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. Xaṭer ad d-izzi wawal ɣef tagmat. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة. Almi anda d-inna Ṛebbi subḥanu, yerna tufa-tt tasa-s. Asmi s-nnan i baba-tsen, fek-aɣ Yusef ad imerreḥ, tasa imawlan tettaf-itt. Tasa imawlan, tayemmat neɣ ababat, tettaf-itt. Ini-as, amek ad ken-fkeɣ Yusef, ugadeɣ ad t-yečč wuccen. أخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. Ad t-ikkes gar-awen, ad t-yečč. Amek nnan-as, nekkni yezmer ad iqerreb wuccen ar ɣur-neɣ? ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. Ur yezmir wuccen ad yexdem tadyant-agi. Ameɛna tkemmel tmacahut, وجاءوا أباهم عشاء يبكون. Deg yiḍ, tameddit n wass, iɣli-d ṭṭlam, usan-d watmaten Sidna Yusef ttrun. D acu s-nnan? قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب، ورش، فأكله الذئب، حفص. وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. Ulamma d tidet i ɣ-d-nenna ur tettamneḍ ara. Ambeɛd, وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. Ilaq ad yili ṣṣber. Wara iqablen tadyant am tagi siwa ṣṣber. فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Tura mi d-ḥkiɣ tamacahut-agi f ussirem, Sidna Yeɛqub, tasa-s tejreḥ, ma terɛed ad tewwet, akka i qqaren i teqbaylit, ma terɛed tegnawt ad tewwet, ad d-tefk lehwa, lehwa d aman. Ma terɛed tasa, ad d-tefk imeṭṭawen, imeṭṭawen d aman. I icerken lehwa akked imeṭṭawen d aman, d aman. Ma terɛed ad tewwet. Ameɛna ay atmaten, imi d-yusa lexbar-agi, iqubel-it s ṣṣber. Axaṭer ṣṣber d netta i yessawalen i ussirem. Ṣṣber yessawal i ussirem. Ma ulac ṣṣber, bab-is ad yayes, ad s-yerr tablaḍt i wul, dayen. Laya-agi umi teslam, tusa-d laya 18 di surat Yusuf. Ad nkemmel ar zdat. D acu i d asen-yenna? Yenna-yasen: فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. Iṭṭef di ṣṣber, aṣber-nni, ṣṣber yirwi-d asirem. Wali, tamezwarut: فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Ameslay-agi d-tennam qessiḥ, qerriḥ, yejreḥ tasa. Ameɛna, ad nruḥ ɣer zdat, d acu d-yenna Ṛebbi subḥanu f yiles n Sidna Yeɛqub? Yenna-yas: فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. Ṣṣber yessawel i ussirem, ṣṣber yirwi-d assirem. Yenna-yas Ṛebbi yezmer bac ad ken-id-ijmeɛ akk Ṛebbi ɣer ɣur-i, ad ken-id-yerr ɣer ɣur-i, ama d Yusef ama d gma-s, xaṭer ula d Yusef ula d gma-s ikemmel, Benyamin. عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. Dagi ger tacciwin, ay atmaten, mi d-nniɣ ṣṣber yettarew-d assirem. Sidna Musa, tamacahut ɣezzifet, teẓram ilul-d di lweqt n Ferɛun, anda yella ṭṭuɣyan n Ferɛun ameqqran. D acu s-yefka Ṛebbi lweḥy i yemma-s n Sidna Musa? Yenna-yas: فإذا خفت عليه, ma tugadeḍ f mmi-m, xaṭer Firɛun yeṭṭef yiwen n ṛṛay, mi d-ilul weqcic yenɣa-t, yezla-t. Ṣafi ula d Musa, ula d netta ad imzel, ula d netta ad yemmet. Walakin Sidi Ṛebbi yella yid-s, yenna-yas: ma tugadeḍ f mmi-m, فألقيه في اليم, ḍegger-it s asif neɣ lebḥer. D acu-tt tyemmat yugaden f mmi-s, ay iḍeggren mmi-s ɣer lebḥer? Lyem. Xir ad iqqim ar ɣur-s, ahat ad yeslek, balak ad yeslek, atan deg urebbi-is. Ma tḍeggreḍ-t ɣer lebḥer, wagi qqaren-as موت محقق. موت محقق. Mi yella ar ɣur-s مشكوك، محتمل. I ma yella tḍeggreḍ-t ɣer lebḥer, sûr ad yemmet mebla ccek. Walakin madam d lweḥy ar Sidi Ṛebbi, Ṛebbi yenna-yas ṣṣber kan, d netta ara izerɛen assirem deg wul-is. Yenna-yas: فإذا خفت عليه فألقيه في اليم. Mbeɛd Ṛebbi yenna-yas: ولا تخافي ولا تحزني. Ur ttaggad, ur ḥezzen. إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Mmi-m-agi ad d-yuɣal alamma ar ɣur-m, s irebbi-im. Ala Ṛebbi i izemren ad ixdem cci-agi. Ala Ṛebbi i izemren. Ṛebbi yefka-d lweɛd, iweffa s lweɛd-is. Yerna yessefreḥ-itt. Yerna-yas lferḥa nniḍen, yenna-yas: وجاعلوه من المرسلين. Yeɛni, ad yuɣal ar ɣur-m, ad t-teṭṭfeḍ deg urebbi-im, yerna ad yuɣal d ṛṛasul. Yuɣal من أولي العزم من الرسل. D acu ad nefhem si layat-agi, tagi d اللطائف القرآنية, yenna-k هذه الآية, llant deg-s خبران, sin lexbarat, وأمران, sin الأوامر, ونهيان، وبشارتان, ṛebɛa i yellan daxel-is, ṛebɛa. Wa tagi من الإعجاز i yellan deg wawal n Ṛebbi ɛzizen. Ad uɣaleɣ ɣer Sidna Yusef. Sidna Yeɛqub, d acu sen-yenna? Yenna-d: فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. Ad neṣber, ad ṣebreɣ, Ṛebbi yezmer ad yi-d-yerr arraw-iw i sin, ad uɣalen ar twacult-is. Ṣafi, yesɛa ṣṣber, yumen s Ṛebbi, yezreɛ assirem deg wul-is. Madam yesɛa assirem, tura ilaq ad tili lxedma. Xaṭer ur ilaq ara ad d-yini assirem bla lxedma. Afellaḥ, lukan, amek qqaren, lukan ad tent-isseḥsab, ur tent-izerreɛ. Ayɣer nniya ufellaḥ teǧhed? Ad ikker tafejrit, wa ad izreɛ, wa ad ikrez, ma ulac lehwa, ulac lɣella, ulac. Aseggas-nni ulac. Ameɛna afellaḥ yesɛan nniya, yesɛan assirem, yumen s Ṛebbi, ad yuɣal qabel ɣer lexla, ad izreɛ, wa ad ikrez, u ncallah ad imger, wa ad iɣellet. Yesɛa nniya iǧehden. Assirem issawal ɣer lxedma. Xaṭer ma neqqim kan deg usirem, l'espoir, l'amal, bla lxedma, tuɣal ar din. Ilaq mbeɛd assirem ad tili lxedma. D acu i yexdem Sidna Yeɛqub? Ad nuɣal, ṣafi, laya-agi umi teslam tura, laya ussirem. فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. Ṛebbi ad yejmeɛ tasa d wi tirew. Ad yejmeɛ tasa d wi tirew. Nemsefham? Yallah. Tura ad yebdu lxedma, le plan d'action, la feuille de route. Ad tebdu lxedma. Ijmeɛ-d arraw-is, yenna-yasen: يا بني, ay arraw-iw, اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه. Yenna-yas: kkret ad tnadim, kkret ad tnadim, ad tqelbem. Qqaren s teqbaylit: wi inudan, yufa. Ad tafem leɛtab, ad tɛiwzem, ad tɛetbem, ameɛna ncallah ad tɣelltem, ad tawḍem s iswi-nwen, yeɛni ad tafem atmaten-nwen, u ad d-uɣalen ar ɣur-nneɣ. Ini-asen: يا بني, ad ten-ittweṣṣi, يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه. D acu sen-yenna? Yuggad ad aysen, yewɛer layes, layes ma yezdeɣ ulawen. Netta, lḥemdullah, ur yuyis ara si ṛṛeḥma n Ṛebbi. Aṭas n layat, ila wanda s-yenna: وأعلم من الله ما لا تعلمون. Surat Yusuf, d ddwa. D ddwa. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. U Lqur'an kamel d ddwa. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Ameɛna yuggad arraw-is ad aysen. Dɣa iweṣṣa-ten, yenna-yasen: يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله. Ḥadret ad taysem si ṛṛeḥma n Ṛebbi. Tamacahut ɣezzifet. U Ṛebbi yeɛlem, ulac deg wallaɣ-iw bac ad d-iniɣ imeslayen-agi, meɛna imi sliɣ i teqcicin-nni, ad tent-iḥrez Ṛebbi, kul yiwet d tazemmurt, kul yiwet d adrar, kul yiwet d tabḥirt, ncallah, n lefhama, n tmusni, n leḥdaqa. Ass-agi txedmem deg-i ayen Ṛebbi yeẓra. Yallah, tura d acu ad nerfed si tmacahut-agi d-ḥkiɣ? Nniɣ-d assirem isem-is assirem. Ya nniɣ-awen, ad nebdu yit yiwet. Tamezwarut, aql-aɣ ad nettidir di ddunit. Ddunit tesɛa lehmum, tesɛa tilufa, tesɛa lmacakil, lehlak, lixṣaṣ, lqella, kulci yella. D ddunit, mačči d lǧennet. Lǧennet ayen yelhan kan i yellan. Di ddunit xaṭi. Sidi Ṛebbi yenna-d, surat Lmulk, الآية الثانية: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ṣafi, Ṛebbi ixebber-aɣ-d, yenna-d: ad ken-jerrbeɣ. Nemsefham? S wacu ara ɣ-tjerrbeḍ a Sidi Ṛebbi? Yenna-k: s wayen bɣiɣ, mačči s wayen tebɣim. Tagi muhimma. Ad ɣ-ijerreb Ṛebbi di ddunit s wayen i yebɣa, mačči s wayen i nebɣa. Laya-agi tcudd ɣer laya i d-yusan surat Lbaqara, laya 155 akked laya 156: ولنبلونكم بشيء من الخوف. Lxuf. Nɛac lxuf. Tusa-d corona, Tesɛedda-yaɣ di lḥif. Ncallah ur d-uɣal la nettat wala lehlakat wiyaḍ. Xuf. ولنبلونكم بشيء, cwiṭ kan, من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس. Acḥal n wigad ɛzizen i ɣ-yeǧǧan, ruḥen. والثمرات, lɣella, tikwal txuṣ, tikwal tzad. Mbeɛd Ṛebbi yenna-d: وبشر الصابرين. Tcudd kulci ɣer ṣṣber, ah? وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Hatan nemsefham belli Ṛebbi a ɣ-ijerreb s wayen i yebɣa, mačči s wayen i nebɣa. Ad nkemmel ar zdat. Aql-aɣ nettidir di Lezzayer. Nettidir di tmurt n Leqbayel, manṭiqa, tamnaḍt n Leqbayel. Ah, ula d nekkni daɣ. D-ɛeddi tebrat tayeḍ. Nekkni di temnaḍt-nneɣ, di taddart-agi anda nella, matalan, neɣ At Buwaddu, neɣ Iwaḍiyen, neɣ ad d-tiniḍ Tizi Wezzu, neɣ ad d-tiniḍ, simi nettimɣur, alma tiweḍ ɣer Lezzayer, aql-aɣ nettidir di temnaḍt-nneɣ, nesɛa iɣeblan. Ad ten-nqabel s ṣṣber. Nesɛa uguren. Ma d-iniɣ uguren di kullec, ah? Ama di twacult, di tmetti, di lehlakat, di lexṣara, di lqella. Ih, mazal ad nkemmel. Meɛna arju, si lǧiha nniḍen, nesɛa ayerruj d ameqqran, d inselmen, tineslemt di temnaḍt-nneɣ, di tmurt-nneɣ tesɛa iẓuran. Lejdud-nneɣ fkan-as azal i tneslemt, sɛan tismin ama ɣef ddin. Ccix Muḥend Ulḥusin yenna-d: ddin, kullec atan din. Hat, yiwen umeslay. Kullec atan din. Yenna-yas ddin d xemsa n lewqat. Xemsa tẓulla. Xemsa n lewqat akked wayen i yellan gar-asent. Taẓallit, ẓaḍ lefjer, alamma d ṭhur, ila lweqt. Wa iruḥ ɣer ttjara, win ixdem ttjara, ilaq ad ixdem ttjara s ṣṣfa. Ma yekcem ssuq s ṣṣfa, ad ibɛed f rriba, ad ibɛed f wayen ixeṣren. Ma yella d afellaḥ, ad ixdem lxedma-is akken iwata. Ma yella d ccix n lakul, d ccix n lǧameɛ, di lluzin, di tesdawit, kul yiwen anda yella ad yexdem lxedma-s. Ṣafi daɣ ddin-nni, yenna-d xedmet, وقل اعملوا, yerna xedmet lxedma igerrzen. إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. Ilaq ad igerrez lecɣal-is. S teqbaylit qqaren yir ccɣel yettgalla di bab-is. Bac ad d-iniɣ ayen nesɛa nekkni d agerruj, nesɛa tacerɛit yesɛan iẓuran imeqqranen. Lejdud-nneɣ sɛan tismin f ddin, bnan leǧwameɛ di lweqt-nni, bnan timɛemrin, sseɣren Leqran, sseɣren Sidi Xlil, ṭṭfen di tcerɛit, rnan-as tajaddit, tanaṣlit, d agerruj ur nkeffu, ur nḥeffu. Wagi nwerret-it-id. Ilaq ad t-neḥrez, wa s-nefk azal, wa s-nefk afud, wa t-nesnerni. Xaṭer ma neṭṭef i tcerɛit, nerna di tjaddit, d wagi d abrid n leslak, d abrid n sslama, ur tekki ndama. Mbeɛd, ama d tacerɛit, ama d tajaddit, fkan-aɣ-id s wacu ara nidir. Ayen akk ad nettidir di ddunit, nmager-d uguren, ad ten-nqabel s liman akk s ṣṣber. Tura nesla i tmucuha i d-yeḥka Rebbi di Leqran. Madam d lanbiya, iḥemmel-iten Rebbi, yextar-iten yerna ijerreb-iten. Ijerreb-iten ula s wuzzu n tasa. Gar yid-wen ulac tameslakt di ddunit i izemren ad d-yini awal-agi siwa taqbaylit. Izmer ad s-yini leflani yejreḥ wul-is, yeḥzen, wagi yella akk di lluɣat, yella akk di tmeslayin, les langues du monde. Mi nekkni taqbaylit ad k-inin, leflani tezza tasa-s, uzzu n tasa. Nekkni ad nedɛu Rebbi, awer tezzu tasa-nneɣ merra. Ameɛna yewɛer wuzzu n tasa. Sidi Rebbi ijerreb lanbiya s wuzzu n tasa. S wacu tqublen? S ṣṣber. Nekkni ma d-nmager uguren di ddunit, s wacu ad ten-nqabel? Madam nesɛa tacerɛit, nesɛa tajaddit, snat n tregwa-agi aɣ-wellhent ɣer ṣṣber, ad nili min ṣṣabirin. Rebbi yenna-d: "إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب." Rebbi aɣ-d-iqqar win iṣebren, ad s-yefk Rebbi lajer mebla leḥsab. Ur d-yenni ara qenṭar neɣ sin, yenna-d mebla leḥsab. Ad nuɣal ar teqbaylit, ṣṣber d aḥbib n Rebbi. Walit kan, akken i ddukulent. Ad nernu ayen nniḍen. Ma nesɛa ṣṣber, ilaq ad nesɛu assirem. Tura i nesla ussirem. Nekkni daɣ ur ilaq ara ad nezreɛ layas deg wulawen. Ama d amuḍin, ur ilaq ara ad yayes, si ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ama d aɣrib, ama d win ixesren di ttjara, ama d win ixesren di tfellaḥt, ama d win ixedmen les investissements, llan wigad ixedmen ttijara tameqqrant, listitmarat, ad s-nini ṭṭef di tcerɛit, rnu tajaddit, ṣṣber, ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi, ad teɛyu ccedda, ad d-tegri talwit, ad nuɣal s ayen nniḍen. I ma yella yeɣli-d wugur gar-aneɣ, mačči d lɛib ad mxallafen imdanen, di twacult, d lǧiran, d atmaten, d tiyessetmatin, d imdukkal, d tuǧǧar, ma mxallafen, lxilaf-agi aql-aɣ di ddunit, mačči di lǧennet. Sidi Ṛebbi ad d-iqqar, ma temxallafem, afet-d tifrat. Amek ad d-tafem tifrat? Ṛebbi yenna-d: "والصلح خير." Mṣalaḥet. Fket tagnit i imnayen n lxir, dɣa i teqbaylit amnay. Le terme amnay, awal-agi amnay, acu lmeɛna-is? Cavalier. Faris. Faris, amnay n lxir. Ilaq imnayen n lxir ad sen-nefk tagnit bac ad d-afen tifrat i wuguren i nettidir, ad teɛyu ccedda, ad d-tegri talwit. Ayen umi teslam d taqbaylit, d tajaddit, tiqcicin-agi tibaḥanin tiḥrez Ṛebbi, teslam akk acu d-nnant, d awal d-nnan imezwura, mi ruḥen ad frun taluft, ad as-inin: "Nerza-d fell-awen ad nejber ayen yerẓen, ad nebnu ayen ihudden, ad nezzizdeg ulawen iluɣen, ma zeddigit wulawen ad cebḥen wudmawen." Tedduḍ d imeslayen d-ǧǧan imezwura, ttwaketben s waman n ddheb. Ayen umi nesla di tjaddit, yella di tcerɛit, Ṛebbi aɣ-d-iqqar: "والصلح خير." Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iwelleh-aɣ ɣer lemṣalḥa mi ara d-ɣlin wuguren. Ha-t-an ad nettkemmil i tlufa-nneɣ. Mbeɛd si lǧiha nniḍen, daɣ, bac assirem-agi ad yezdeɣ ulawen, neḥwaǧ tagmat. Ur nesɛi tagmat meḥqur. Sidi Ṛebbi yenna di surat Lḥuǧurat, layat-is 10: "إنما المؤمنون إخوة." Nesɛa liman i ɣ-icerken, rnu ayen i ɣ-icerken nniḍen, d idammen, d tajaddit, d amezruy, tigad-agi yakk ad ttaken tafud i tagmat, bac ad nemyeɛqal d atmaten. Ma nemyeɛqal d atmaten, ad nesɛu lǧehd, ad nesɛu lqewwa. Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-iwali s tiṭ n ṛṛeḥma, ad d-iserreḥ i ṣṣaba, ad d-iserreḥ i lbaraka. Tigad-agi akk neḥwaǧ-itent. Ay atmaten, neḥwaǧ daɣ les valeurs nniḍen, tigad-agi ad tent-neẓẓu, am akken i netteẓẓu ttjur, tagmat, neẓẓa-tt, ad nuɣal s ayen nniḍen, tadukli, tadukli, lmeɛna-is lweḥda. Sidi Ṛebbi a ɣ-ittweṣṣi bac ad neddukel. Ur ilaq ara ad nebḍu am ibawen f lluḥ. Tajaddit-nneɣ a ɣ-tettweṣṣi s ayen a ɣ-d-ifken afud, a ɣ-tnehhu f ayen ur nelhi wara. Yella hemma, hemma-agi yella, ad d-iqqar ur ilaq ara ad tebḍum am ibawen f lluḥ. Si lǧiha nniḍen, ad d-iqqar ilaq ad temyeɛqalem d atmaten. Ṣafi qimat ttaɛawun, tagi tella, Sidi Ṛebbi yenna-d: وتعاونوا على البر والتقوى. Nekkni di teqbaylit nesɛa ayen i yettzerɛen ttaɛawun neɣ lemɛawna deg wulawen, umi neqqar tiwizi, umi neqqar timecreḍt, umi neqqar di lemtul afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus, umi neqqar ur nesɛi tagmat meḥqur, umi neqqar ur nesɛi tarbaɛt ur yettɣimi tajmaɛt. Tigad-agi iqqaren ma qwan igeddiden ad teqwu tiqit. Tigad-agi akk lemtul-nneɣ, tajaddit-nneɣ, akken merra ssawalen i lemɛawna. A Ṛebbi, efk-aɣ imassen, teldiḍ-aɣ ifassen, medden s medden, siwa Ṛebbi gemden, lkamalu lillah. Ad tafeḍ tajaddit akked tcerɛit akken i ddukkulent. Mazal ayen nniḍen. Neḥwaǧ ad nesɛu leqder gar-aneɣ, xaṭer ma d-iniḍ taqbaylit, d leqder, d leḥdaqa, d lefhama, d tagmat, d tadukli. Ilaq ad yili leqder. D nekkni i yeqqaren dadda, i yeqqaren zizi, lalla. Ayɣer la hiérarchie-agi tella? D leqder, d leqder. Ayɣer qqaren amɣar yessawal, ilemẓi yettaɣ awal, amerkanti yettnawal? Tlata imeslayen jemɛen-d kulci. Amɣar aniwer yessawal, yessawal ɣer les valeurs-agi i d-nettmeslay, yessawal ɣer tagmat, yessawal ɣer tdukli, ɣer leqder, ɣer ṣṣber, ɣer lxir. Tigad-agi merra, amɣar d lakul, d lmadersa, yessawal ar ɣur-sent bac ad tent-neẓẓu di twacult, deg udrum, di taddart, di lɛerc. Ilaq ad tent-neẓẓu am akken i netteẓẓu ttjur, ad mɣint wa nɣellet. Ad mɣint wa nɣellet, wa tili ṣṣaba. Amɣar yessawal, ilemẓi yettaɣ awal. Rnu-yas amerkanti yettnawal. A Ṛebbi, efk-aɣ imassen, teldiḍ-aɣ ifassen. Ma yella timsal-agi merra, ay atmaten, llant yid-neɣ, nella yid-sent, neṭṭef di tcerɛit, nerna neṭṭef di tjaddit, dinna ad neẓẓu asirem deg wulawen, asirem ara ɣ-issiwḍen bac ad nekker ɣer lxedma, ad nexdem. U Ṛebbi d netta i d-ittaken ifadden, d netta i d-ittaken lǧehd, yerna ɛla ḥsab nniya-k. Xdem kan tazmert-ik. Xdem tazmert-ik, yaxi teẓram, neẓra, ad d-teffeɣ temɣart yesɛan 80 neɣ 90 sna, neɣ amɣar, tamenqact ar tmazirt ad txeddem. Walu kan texdem, lǧehd iruḥ, dayen, tazmert teǧǧa-tt, ameɛna ur tefki ara afus di lxedma. Asirem-nni tesɛa deg wul-is, d netta i tt-id-yessufɣen seg uxxam, ad truḥ ɣer lexla, ad texdem tazmert-is. Zik ad tcerrew azemmur, tura tleqqeḍ azemmur. Ad k-tini zik ad aliɣ ɣef tzemmurt, tura ur zmireɣ ara, kenwi cerwet-d, nekk ad leqḍeɣ. Ma tleqḍeḍ abidun, neɣ lgelba, neɣ ayen i d-telqeḍ, deg-s lxir, deg-s lbaraka. Ttweṣṣin f lxedma, mačči kan d awal, la théorie, la pratique. Nitni zwaren ar ɣur-s. D ayen imi yakk lemtul i ɣ-d-ǧǧan, d nitni i ɣ-issawalen akk ɣer lxedma, win ibɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi, ilaq ad yecrew tidi. Wagi d aɣ-izad. Kulci ẓriḍ, leɛǧeb. Ɛuhdeɣ-ken s Ṛebbi, agerruj i ɣ-d-ǧǧan imezwura, akken d-nnant teqcicin, ad tent-iḥrez Ṛebbi, d agerruj ur nkeffu, ur nḥeffu. Win ibɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi. Acraw n tidi yesɛa lmeɛna, yeɛteb aṭas. Mačči tiqit n tidi, ad icrew tidi. Almi tekter tidi, i tt-yecrew, am akken icrew azemmur. Ay atmaten, awal-iw ar da, ken-iḥrez Ṛebbi, ad ken-ifk Ṛebbi lxir ur nettixir, ad aɣ-iwefeq Ṛebbi, ncallah, ad neṭṭef di tcerɛit-nneɣ, di tjaddit-nneɣ, wa neẓẓu asirem deg wulawen-nneɣ, s usirem-agi s ara nexdem, wa ken-iṣṣer Ṛebbi ddunit wala laxert, ad iǧɛel Ṛebbi tameddit-nneɣ, tameddit-nwen, d tameddit tamerbuḥt, taseɛdit. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit, sslam Ṛebbi fell-awen.